Hey guys, karong adlaw mo adto ta og SM Mega Mall. Tuyok-tuyok gani may kabalo ka sa ang dalan ani paadto kay lisod kaayo dinhi magtagatag na sa dalan kay daghan kaayo padulngan no. Kita mo ana guys, dagko kayo ang building tapos na pa yung mga lain-laing klaseng mga dalan kaya malibog jud ka kaya kung wala kay Waze masaag jud ka dinhi sa Manila. Masalamat kayo may kay naay Waze ug dili kami saag sa akong partner. Naabot jud dayon mi og SM Mega Mall pero alas 2 namin nakaabot guys kay sobra ka traffic og sobra pod ang among pagpaninghigitaan ning SM Mega Mall pero worth it man kaayo sad guys. Pag abot gani na mo kay nangita dayon mi og pagkaonan kay gutom na kaayo og sige tinuyok-tuyok dinhi sa Manila na may kabalo sa andalan na paadto og SM Mega Mall. Pag humana mo kaon nagsuroy-suroy kita mi aning dakong estatwa. Nindot ang SM Mega Mall, dako kayo siya guys. Then wala na ako naka-video sa uban. Thank you.